Sele izinyanga ezisixhenxe umasipala ombaxa weNelson Mandela ngenasodolophu. Owayesengusodolophu umongameli Bobani wasuswa kwesi sikhundla emva kwevoti yongamthembi. Umphathiswa wesebe lolawulo ngentsebenziswano nemicimbi yemveli kwiphondo uxolile Nqatha uthi ukuba ibhunga linika izizathu sokuba lo masipala ungafakwa phantsi kolawulo lwephondo, kuzanyanzeleka ukuba lo masipala afakwe phantsi kolawulo lwephondo. Iqela le-I-EFF neDA lithi liyala ukuba lo masipala afakwe phantsi kolawulo lwephondo. Nakwazi ukunyathela phansi kwedemokhrasi sivumele iphondo lifake omnye umbi namasela ephondo azokuba apha eNelson Mandela sixakene nala mancinci sinawo sizisa amasela amakhulu sizivumela loo nto. Sivumele i-provincial government yase-Eastern Cape izothatha lo masipala waseNelson Mandela. Siyabazi ke bane-record lokumosha nabo bayazazi babe khona i-award bezayifumana. Noxa kunjalo iqela ANC kule ngingqi lesixhasa siphakamiso. And ideally we would want an ANC mayor, we would want the institution to be restored and stabilized, and our councillors deploys working with us in terms of the ANC position. But if needs be that the province wants to go the route of the administration side of things and the dissolving council, then as the ANC in this region, as the regional task team, we are for that. I-DA ne-EFF zithi ukuba intlanganiso yebhunga yehlale kule veki izayo lizokusa lomba enkundleni. NdinguleRant ofekisi kwiindaba ze-SABC eBhayi.